Hnub no kuv nrog vauv thauj quav nplej ces ob niam tub pais zov twm tom qha. Txog tav no kuv muaj ib tug nyuag me me luaj no ua luag xwb yuav cas no ua tau zog noj. Ib tug ntxhais xeeb ntxwv tus nyuam tub, yog tsis muaj tus no thiab mas ntshe nyuaj ntshe tau mus yuav ib tug me nyuam daum los ua luag thiab li. Tau mus yuav ib tug me nyuam daum me nyuam pov thawj los ho, me nyuam pov thawj los ua luag. Pab ib chim yawg ntxov no yawg mam tuaj tos neb, yog neb tsis pom neb los yog lig no ces ntshe tuaj thiab na. Txhob coj tus me nyuam no mus ze twm na. Twm phem na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na. Yog vas thib 3 me, no vas thib 13 no na. Vas thib 13 no na. Coj kuv tus me tub xeeb ntxwv no ua kuv luag. Nrawm tsis nrawm os, nrawm tshaj plaws li tiag, nrawm ib yam yus li. Keej kawg na. Tus no yog noob txooj kub na tus no na. Ces nws qhwv nws nkoj yoos tsis tom koj taub hau. Sov sov los, sov sov los. Tsis sov na, cas yoov tom koj lub hauv pliaj na los. Tsis kam ntoo. Mloog muab txoj phuam kuv. Yoov tom koj taub hau kuv tsis pom lawm, yog li na pab. Kuv mas tsis khwv twb no. Tsis noj, tsis noj nti pov tseg. Yus pov tseg yog li. Noj khau noom, noj khau noom nti pov tseg. Tus no es yog tus me ntxhais xeeb ntxwv, tus me tub na. Tus tub ces yog kuv tus phauj, tus tub, tus tub na, tib co noob xwb. Tib co noob es thiaj hlub mas, tib co noob es thiaj hlub kawg. Koj es, koj pog Koob txhob tuag, koj pog Koob tseem nyob mas, koj pog Koob hlub koj heev me ntxawg, tab sis koj pog Koob lawm tuag tas lawm, tshuav koj pog ua nim no xwb. Koj pog nim no los yeej hlub koj kawg tiam sis ces mus nyob pem teb thiab ne, ces mus ua tsev rau pem qaum zos, ces mus ib yig neej pem ces tsis khoom no thiab ne. Ces hnub no nws niam tais yuav nrog mus sau nplej, nws tus nws txiv mus ua thab ham puag tom khaib ne, ces tsis muaj neeg nrog nws niam sau nplej ces nag hmo ces nim no coj pais sau nplej ces quaj quaj, nyob puag pem tsev quaj quaj ces hnub no kuv tias kuv los kuv tsis tshua tau luag thiab. Ces hnub no kuv coj ua kuv luag, coj ua kuv luag. Ua kuv luag me ntxawg. Yog xav luag tshaj plaws li. Daim teb nraud nraud mas kuv ib sim neej mas kuv tau tau luag kawg tiam sis tsaib no kuv mus na yog dab tsi hem kuv ces xyoo no kuv tsis tau luag li. Hnub no ces kuv tuaj thaub tab kaum ne, tab kaum ces tsis muaj neeg saib twm ces kuv tsis tshua tau luag ces kuv lav coj tus me nyuam no mus ib ntsis txog tej qhov ib ces kuv mam ev, txog tej qhov fab ces kuv tau ev os. Coj nrog kuv hais lus tab sis niag ntuj no ntaus ntxoov tsis lam los nag xwb. Ib ntsis los nag ces ntshe wb ces av pwg av pwg xwb os me ntxawg. Ub, me ntxawg, nej phuaj kuam cov nplej ntshav ntawd paug tas li os, lawv khwv kawg lawv tsis tuaj hlais li. Qhov nplej ntshav no na, qhov nplej ntshav ntawd es qaug tag li thiab. Daj tas li yog tsis tuaj hlais. Tas li. Lwm hnub ces phauj Kuam lawv ua laib ces nej thiaj laib noj npej ntshav thiab me ntxawg. Me ntxawg pais tim no pais, pais ntawd pais. Pais os. Keej kawg tub no na. Yug yug txooj kub lawm kawg. Peb tus yawg laus mas nws pog nws txiv, nws txiv, nws yawg na. Nws yawg mas yog kuv tus phauj yug kiag na. Ces ze ze kawg na. Ces no nws tus txiv yuav nws tus phauj tus tub, nws niam ces yog kuv tus, nws pog ces kuv tus niam hluas kiag na. Ib tse neeg kiag na, txheeb ze npaum no lawm. Tau sib hlub thiab lawm me ntxawg. Tau sib hlub thiab yus yog ib tse neeg na. Ces kuv tus phauj, phauj tus tub yuav kiag dab laug tus ntxhais na. Kuv txiv ces yog dab laug, nws yawg ces yog nim no kuv tus phauj yug os, ho nws pog ces yog dab laug yug. Nws pog thiab kuv ces niam txiv ib plab yug no. Es ze ze kawg ces kuv yug kuv tus maiv, ces nws niam yug nws pog yug nws txiv no ces maiv yug maiv tus me nyuam ces nws tuaj yuav no ces muab hais tiag ces dab laug yuav me ntxhais. Yam, txheeb ze tag npaum no ib tsoom phooj ywg na, yuav tau sib hlub thiab. Tau sib hlub ho. Tus phauj tus yawg laus no mas hlub hlub peb kawg na. Thaum ub peb me nyuam ntsuag xwb mas yawg laus Txooj Kub mas hlub peb kawg, hlub kuv kawg nkaus li na. Kuv yog me nyuam ntsuag xwb mas hlub kawg. Kuv niam nco qab ntsoov. Mus ntawm koj mus. Pais os, pais tsis tau txog, mus no, mus txoj no. Mus txoj loj xwb li ntag. Mus txoj loj ib txoj txoj es ib mas txoj txoj uas yuav ncaim mas kuv mam qhia koj. Thaum yus me nyuam ntxhais me me, kuv nco ntsoov kuv tus yawg laus Txooj Kub na tuaj xyuas peb mas kuv yeej nco qab ntsoov. Nws qhib plho nws lub txwm luam yeeb mas nws yuav tau ib khub qhwv ntsej daj daj no yom, qhwv ntsej uas pob qaum tswb daj daj. Me ntxhais, yawg laus tuaj yawg laus tsis muaj dab tsi os. Pais, txhob xauj hauv ko, txhob xauj hauv poob, mus hauv ko nej qhov rau, txhob xauj. Tsis muaj dab tsi tuaj koj me ntxhais, kuv yuav txhub qhwv ntsej tuaj rau koj no. Tus yawg laus mas hlub kuv tshaj plaws, kuv tus phauj mas hlub kuv tshaj plaws na. Hlub kuv kawg nkaus li. Tom qab no peb rov qab, kuv rov qab los yuav Hmoob Yaj ces kuv ho los yuav leej, kuv los yuav tij, kuv los yuav txiv ces kuv tus txiv yog Phaj txiv os. Kuv tus phauj no mas yus ho yuav Phaj tub tab sis lawv yog Hmoob Yaj tsis tshua sib txheeb thiab, kuj txheeb tab sis txheeb tsis heev. Kuv mam nqa koj me ntxawg, qhov no nkos nkos, nkos nkos kuv nqa koj. Nkos tsis nkos, nkos tshaj plaws li. Koj tsis nkos. Maj mam pais os. Pais txoj kev koj pais, txoj koj tsis nkos. Nkos hauv xwb ho saum no tsis nkos. Peb tuaj teb chaws no, kuv tus txiv mas yog Phaj txiv, tus yawg laus mas yog Phaj tub. Peb los nyob ua ke, kuv yeej hu nws hu yawg laus li qub, ho kuv tus phauj tuag na. Neb mus pem no, npaj no wb ncaim lauj, npaj no. Koj pem me ntxawg, npaj no pais no. Ub, lawv xauv av me ntxawg, lawv laj xauv ne. Lawv tsis xauv sub av. Lawv tuaj, lawv tuaj pem teb os, pais, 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 pais ko na. Tuaj kuv kaw rooj lag rau. Pais lawm. Pais, txoj kev ncaim ua tau tshaj plaws. Yog peb tuaj txog teb chaws no, peb nws ua teb, yawg laus nws hais kuv tias, pais ua yog koj ntog ne, mas tsis ntshai, ntse kev, ntse kev, ntse kev ntsoov, pob zeb no cas dawm koj ne. Yawg laus hais kuv tias, me maum, qhia nqaij tag npaum no, yog kuv tuag no, kuv yuav ua tus niag txiv tsov loj loj nyob pem tej roob es, nim no txhob ntsia tom qab tsib pais pem, ntsia ntsoov txoj qub kiag txhob ntsia nram. Kuv ua ib tug niag txiv tsov loj es, kuv los nyob puag tim roob es kuv tom sawv daws tej nyuj noj kom tas. Yawg laus hais li rau kuv, kuv tias yawg laus, tuag es puas nco qab mas? Yawg laus tias, nco qab kawg mas maum, kuv tuag mas kuv nco qab ntsoov. Peb mus cog nplej, yawg laus nws hais li, kuv nim xav tias yog li yawg laus tuag seb yawg laus puas ua tau tsov no ntuj. Yawg laus tuag nim ua tau tsov qhov twg, tuag es tuag tag nrho ib sim neej, tsis los qhov twg los li na ib tsoom phooj ywg na. Ces kuv tham ces kuv yuav tham zaj dab neeg no rau peb ib tsoom mloog na. Peb ua neeg nyob mloog niam mloog txiv hais na. Yog tsis mloog niam mloog txiv hais ces yeej tsis tsim txiaj li na. Ces kuv tus yawg laus ntawd, kuv tus phauj tuag, kuv tus phauj yug tau ob tug tub na. Tus hlob, ces muaj ib tug hlob, ho tus no tus yau. Ces nim no kuv tus phauj tuag ces nws yug tau ib tug niam tshiab los, ces los yug tau ib tug tub. Nws tawv ncauj kawg, nws mob mob mas kuv mus xyuas mas nws hais no, maum, txhob tos nej hu lub npe hu tig no, kuv mas hlub tsis hlub. Nim no kuv hlub nws tshaj plaws. Nim no kuv kom nws txiav ib tug pas rau kuv nrig nws tsis mus li. Kuv ntiav nws txiav pas kuv nrig 500 nws twb tsis mus li. Kuv tseem mus hais kuv tus tub uas nim no koov ntawd txiav tuaj kuv nrig xwb, tsov tom ntawd mas paub li thaum ub tig caj tw nram hav dej xwb os maum. Tsov tom no mas tsis tsim txiaj ntshe, yeej tsis tsim txiaj li no. Kuv hais yawg laus tias kav liam mas yawg laus, tseem yau ntshe tsis tau paub tab no ces yawg laus mob npaj ntawd ces yawg laus tuag. Yawg laus tuag, yawg laus tsis ciaj li, yawg laus tuag, yawg laus hais tias kuv tuaj pom nej na, nej niam nej niag txiv lawv muaj mob es nej hlub hlub kawg no maum na. Kuv mob mas lawv tsis hlub kuv li. Lawv tuaj hu kuv nug kuv hais tias txiv, koj mob qhov twg no mas lawv twb tsis los pais. Lawv nqa tsis laib, nqa tsis laib ces kuv nqa, hnyav hnyav. Kuv nqa, koj nqa tsis laib, kuv nqa pais, kuv nqa, kuv nqa, kuv nqa, koj nqa tsis tau li. Ces nqa tsis laib li, hnyav hnyav. Lub kaum hnyav hnyav koj nqa tsis tau, tsib pais, pais txog pem qhov fab fab pem yog kuv yuav paj pw koj no, kuv yuav ev koj no mas no. Mus kom dhau qhov kev do no xwb os, txog qhov kev uas fab tsawv kuv mam ev koj. Es lawv tsis hlub yus li, mas tuaj ntawm rooj txag mas hais yus tias txiv, koj puas zoo no xwb mas yus yeej tsis xav teb li, yus xav maj hu no rau xwb na. Yawg laus hais li rau kuv, kuv hais yawg laus tias yawg laus, txhob tu siab os, tej me nyuam ces tsis tau txawj xav, thiaj zoo ntawd xwb, txhob tu siab no. Kuv hais rau yawg laus, yawg laus mob zaum ntawd ces yawg laus tsis zoo, yawg laus tuag na, yawg laus tuag ces Yawg laus tus tub ntawd ces xuab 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 ces lawv ces yuav tus poj niam rau los xuab xuab ces nim no phauj tuag thiab ces lawv ces muab coj mus kaw ces kaw kaw ces twb tuag tsaib no lawm. Yawg laus tsis hlub yawg laus, yawg laus cem cem ntshe thiaj tsis zoo hav. Nuj ya lawv cov xwb, lawv cov xwb os. Lawv cov nuj ya fab fab ces lawv twb tsis hlub ne, tsis zoo nej cov pem ne, koj pog nej cov pem es nej hlais ne, pem yawg thiab pog nkawd cov pem teb na. Peb tus yawg laus no mas nquag kawg, tus yawg laus no mas nquag tshaj plaws, Tsooj Kub na, kuv thiaj hais tias tus no yog noob Tsooj Kub. Tab sis cuaj cuaj khaum kawg os. Rau qhov tias nws hais tias cuaj khaum mas nws hais qhia kuv ne, nws hais tias maiv, nws kab hlua nees, tsis txhob nqos, txhob nqos, tuag lawm, tuag los kab hlua nees xwb. Tau kuv tias nws cuaj khaum nws qhia kuv ne, nws tias maiv, kuv mas cuaj khaum tsis cuaj mas, me nab mus tom no, txhob mus qhov fab fab, mus qhov no mus. Kuv mas cuaj khaum tsis cuaj mas. Thaum ub koj pog Tub Xyuas koj pog wb no muaj ib lub txiv dob ntoo ntev daj daj es koj pog muab rau koj pog es niam tais mas kuv cem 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 koj pog es muab xav mas cas yuav cuaj khaum ua luaj li. Yawg laus qhia rau kuv ces kuv txawm hais rau yawg laus tias, yawg laus, yawg laus, yog tias muaj npaum koj hais koj ces koj cuaj khaum dhau thiab. Ces kuv lam keb los rau yawg laus tias, yawg laus, thaum ntawd es ntshe txom txom nyem thiaj ua li xwb ho, nim no twb tsis ua li ntawd mas rau yawg laus. Peb mas nim luag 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 tsis tau. Nim no ces tau nws me tub ces kuv pheej hais rau nws tias, nws yog Tsooj Kub no, cas sib qwv tau luaj ne no xwb. Lam hais dag xwb os. Tsis fab fab lawm npaj no. Pais txog tom qhov fab zog kuv mam pab pawv koj na. Thaij no na, yam kas xev no ces thaij no no es los muab yees taug kev tham dab neeg xwb los tso tseg no. Nej tus twg pom los los mloog kuv zaj dab neeg no na. Es muaj lub pom thiaj muaj lub ntsis os, tsis lam hais os. Yeej muaj tseeb thiaj piav qhia xeeb luag xeeb lam tias peb ua neeg nyob kom hlub niam hlub txiv es thiaj zoo xwb os. Nyob zoo rau nej ib tsoom phooj ywg ib tsoom saib na. Es xaus no, txog qhov nws kev fab fab ces kuv yuav ev kuv tus me nyuam no na. Kuv yuav ev kuv tus me nyuam no es nim no pais thiaj li tham no muaj dab tsi los mam ho yees dua rau lwm daim na. Wb mus txog tom twm wb mam ho yees dua. Es nyob zoo rau nej ib tsoom saib na. Na lawv thaub qib ho yog, lawv thaub qib, lawv ntaus qib no yog, lawv ntaus qib no, lawv kwv qib los ntaus no ne. Es nyob zoo rau nej ib tsoom saib na, mam sib ntsib dua rau lwm daim na.